comercial de aviones. Ahí están los aviones. ¿Qué se llama? Julieta, Pepito Y los van a atrapar. Ellos, Están allá abajo. Mi hermana y un amigo. Nuestro primo. Va. Presten atención. El primer avión lo hizo Dante, que es el que tenía que atrapar. Hello. Vamos a ver si vuela. Cuando caiga, no lo toquen. No lo toquen. Solo dejen que se caiga en el piso. Ahí va el primer avión. Que va a la quinta. Se fue a la quinta China. ¿Qué fue el peor avión por Y ahora? cayó. No lo toques, no lo toques, no lo toques. Déjalo ahí, déjalo ahí. Y de ahí cayó. Primer avión, 0 puntos. Siguiente. El Que este lo hice yo. Mírenlo. Matías. Contémplenlo. Y este, vamos a ver cuánto vuela. Dale con Ichiwa. ¡Tiramos! ¡Ahí va! Peor que el mío. ¿Dónde está? Peor que el mío. Esa cayó re mal, lo siento. Peor que el mío. Ahora llega Menos. Ahora llega el as. Llega el as bajo la manga. Miren esto. Que lo armamos. Esto sí va a volar. Sí dirán que esto no es un avión de papel, pero igual cuenta. Y es neón. ¡Atrápenlo! Y eso cayó justo ahí. Es el ganador. Y miren, les vamos a mostrar. No, mentira. Adiós.